Yayi, mwaswera bwanji konse kumene muli? Ndithu masana ano, kaya tinene kuti madzulo ano, potengeranso ndi kumene muli malingana ndi nyengo zimasiyana komanso mayiko amasiyana. Eyi, nkhani ndili nayo pano ndi ya Muslim Supreme Council. Eyi, amenewa ndithu adzudzula makamaka pa mchitidwe omwe wachitika dzulo ku Area 3 komwe Honorable Brenda Saidi komwe ashutidwa ndithu pa mkono. Zithunzi zake ndithu tinaonetsa dzulo, ngakhale kuti tinayika black and white, timafuna kuti muonebe basi. Sitibwerezanso chifukwa chonena kuti video ija ndithu yapangidwa restricted. Moti panopa amene akufuna kuonera video ija panopa akuti ikhale uzipanga confirm, uzitsimikiza za zaka zako kuti uli nzaka zingati, chifukwa kuti pali disturbing pictures. Nde sitiyikanso zithunzi zimene zichanzo, komano taona ndithu dzulo lija mavidiyo aja komanso zinthu zithu zosakhala bwino. Munyuzi tsopano kumbali yawo apolisi akuti akufufuza bwinobwino za nkhani imeneyi kuti aone kuti amene wapangitsa ndi ndani, amene wapanga mchitidwe umenewu ndi ndani. Ndiyebe tili mkati motero, Supreme Council nawonso ndithu abwera ndipo adzudzula mchitidwe umenewu, adzudzula mchitidwe umenewu wowombera zilizonse, omangothira tear gas zilizonse, chifukwa anthuwo mmene ma videos amaonekera sikuti amapanga ziwawa zina zilizonse yayi, ndiponso anali kunja kwenikweni kudumpha msewuja mwina ku Area 3 anthu amakudziwa, anali side ina ija, osati side, osati mumpanda mwa polisi muyayi, komano side inayi. Ndi anyway, tiwamvera amene wa a Muslim Supreme Council akudzudzula. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bungwe la Muslim Supreme Council of Malawi ladandaula zomwe zachitika ku Lilongwe, kumva kuti apolisi awombera mzimayi amene anali ku polisiko yemwe amafuna kuti akaone ndi kupereka mafuno abwino kwa mtsogoleri wawo wa chipani cha DPP m'boma la Lilongwe, chigawo chapakati. Tili okhumudwa kuti masiku apitawa takhala tikuona kalata likuzungulira madera osiyanasiyana, manyumba owulutsa mawu, kuti bungwe la polisi komanso bungwe la asilikali ankhondo la Malawi Army, Malawi Defense Force, analemba kalata, joint kalata imene ili yosonyeza kuti akudzudzula komanso akulimbikitsa kukhalirana kwabwino kuti mdziko muno musakhale zipolowe. Koma apa tikudabwa ndi kudandaula kuti omwe alemba kalatawo, amodzi mwa anthu alemba kalatawo, lero akukapanga zinthu zomwe zili zobweretsa mavuto mdziko. Ndiye tiafunse awo asilikali a Malawi Army Defense Force kuti kodi muchikalata chimene analemba chophatikizira ndi apolisi akuwaona anzawo zimene akupanga? Pamaso kumayankhula za mtundu wina, kumbali kumapanga za mtundu wina. Amalawi tikhale ndithu osamalisa pa kachitidwe kacho ka zinthu zimene tikupanga muno mdziko la Malawi. Komanso ndimafuna ndikukumbuseni inu apolisi kuti mdziko lina lililonse apolisi amakhala pa mavuto, amakhala pa ma target, chifukwa chakuti apolisi amalowerera zinthu za ndale. Mwaona ku Mozambiki kuti amene ali pa mavuto kwambiri si a Frelimo, amene ali pa mavuto kwambiri si a Renamo, amene ali pa mavuto kwambiri ndi apolisi, chifukwa chakuti apolisi amazitenga zinthu kukhala ngati za panyumba pawo. Zimenezozo amayenda. Timafuna tikukumbuseni inu amene mukugwira ntchito ku bungwe la apolisi kuti kagwiridwe kanu ka ntchito kakhale kozindikira kuti ine ndili ndi abale anga, ine ndili ndi makolo anga, ine ndikuchokera kumuzi, ine ndili ndi ufulunso mdziko muno ngati nzika. Koma kutenga maganizo achipani Kutenga maganizo a anthu andale ndikumayendesa iweyo ngati munthu wa polisi, zimakhala zovuta, zimabweretsa mavuto mziko. Ife tikuzuzula kwa mtunthu, tikuzuzula kwambiri kuti mchitidwe wachitika lero kuombera mzimayi amene ali woti alibe chida chilichonse, amene ali woti ndi mzimayi. Sindikuziwa kuti azimayi anzake, azimayi ena m'Malawi muno amene akuona zimenezi akuganiza bwanji ndi inu apolisi, akumva bwanji m'mitima mwawo ndi inu apolisi. Mzimayi ndi amene amatenga chakudya, ndi amene amatenga zinthu zofunikira kukaona munthu amene ali kaya kundende, kukaona kaya munthu amene ali ku polisi. Choponyera zipolopolo za live ndi chiyani? Ife abungwe la Muslim Supreme Council of Malawi tikunena kuti munthu amene wapanga zimenezi ndiofunika abwere poyera. Akufuna kuononga polisi yonse munthu ameneyi ni munthu wosokoneza. Munthu ameneyi, chimene mungaziwe nchonena kuti chipolopolo chilichonse, mfuti iliyonse imakhala ndi nambala imene imakagwira ntchito kumalo kumene kwachitikira ntchito, motero kuti ndili ndi chikhulupiriro kuti akuziwika, akuziwidwa kuti mfuti imeneyo ndi imene anatenga cheucheni. Funso ndili, mupanga chiyani kwa munthu amene wapanga zimenezoyi? Komanso ndimafuna ndikupempheni inuyo amene mukulamula Malawi Congress Party kuti apolisi watu akuwonongerani pologalamu yanu. Apolisiwa si onse amene ali a Malawi Congress Party. Apolisiwa muli anthu ena amene ali kuti mwinanso sakufunira zabwino Malawi Congress Party, chifukwa sizingatheke anthu kubwera kukaona munthu ku polisi ndikukagwiritsa ntchito live. Kumeneko ndiye kulakwa. Ndizija tikumakhala ife tikumadandaula nkhani ya kuma Palestine kuti chifukwa chani Maisraeli akuombera azimayi amene alibe zida, akuombera ana amene alibe zida, akuombera makolo okalamba amene alibe zida. Mzimayi walakwanji? Mzimayi walakwanji? Tikuzuzula kwa mtunthu, ndipo nkhani imeneyi ndiyofunika kuti inuyo a president nkhani iyi mulowerere, chifukwa nkhani iyi ili ikuononga even chipani cha Malawi Congress Party, chifukwa even anthu amene ananyamula zida zazikwanje aja, bwanji apolisi analipo mpaja ndi mfuti osawombera anthu amene aja? Chifukwa chani kukawombera anthu amene alibe zida, kukawombera anthu amene ali ofoka, amene ali oti ndi azimayi? Nchifukwa chake anthu ambiri akumakhala okhumudwa nalo boma limeneli, chifukwa chakuti silikusata maufulu, chifukwa chakuti silikufuna anthu kuti akhale ndi ufulu wakulankhula, anthu akhale ndi ufulu wa mayendedwe. Pomaliza, tikufunirani mafuno abwino nonse Amalawi, kuti Mulungu akhale nanu. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Like, share, Malawian cameras, subscribe.